soko gisatul yow mi dégg nga soo gisatul dégg nga. Je m'appelle Cheikh Oumar, auteur, compositeur, arrangeur, leader du groupe Soriante. J'habite à Ngor, Sénégal. Le Soriante, c'est un groupe qui existe, ça fait 40 ans de musique. Donc ça va un peu vous étonner quand je vous dis 40 ans de musique alors que Cheikh Oumar n'a même pas 30 ans. Donc c'est un groupe qui a été fondé par mon papa, ses frères, ses amis du village de Ngor. Après, il y a mon frère Boudoumar qui a continué sa musique, mais malheureusement en 2007, un événement malheureux s'est produit et Boudoumar est décédé. Donc j'étais obligé aussi de reprendre la relève. Actuellement, je bosse sur l'album de Boudoumar. Donc avant son décès, Doudou avait déjà commencé son album. Un album dont il a déjà enregistré 5 titres. Donc je dois continuer le reste. C'est un album qui doit avoir 12 titres. Donc l'album, je bosse avec Jean-Baptiste. Jean-Baptiste est un guitariste français qui est sur Paris. J'ai déjà sorti les 2 clips vidéo, Sedbi et Yo Milé. Et là, il y a le travail qui continue. J'enregistre chez moi. Les concerts, j'en ai joué beaucoup ici à Dakar. On a aussi joué des premières parties, comme exemple, première partie de Yoro, de Babé Cheikh, de Medjo Yata, Frère Bissé et Souleymane Faye, etc. Donc on a aussi participé à un grand festival et d'autres aussi. Donc c'est comme l'exemple du festival qui a été organisé ici à Dakar en 2010, le Folky. Donc, et les répétitions, ça se passe chez moi, j'ai le matériel adéquat pour faire ça. Il y a le studio qui est là-bas, donc les enceintes, tout ça. Donc voilà pour les répétitions, c'est vraiment cool à la maison. Voilà. Ni yabuñu la siis yabuñu la kañaan yow waaw waaw nanga muño waaw waaw muño waaw waaw ni yabuñu la siis yabuñu la alal yow. Et avoir aussi le programme, les vidéos sur YouTube, Facebook, comment ça se passe avec les concerts qui seront programmés, l'album qui sera bientôt disponible. Donc je vous dis à bientôt. Excellente journée, Sound of the World, ok, forever.